Jesus ngangauka kitai menyadi dalam Kristus bisi kena kitai ngasaika diri empu tu tadi dikangauka Tuhan. Kitai nemu ba sempekat lama Tuhan ari suba ngangauka kitai. Nyentuk ke sehari tu iya beguna ke orang bukai madahka semaya iya ngagai kitai. Nyadi awak ke baka ke sehari tu kitai berandau pasal Tuhan ngangauka kitai. Menyadi dalam Kristus kitai nemu Tuhan enda kala bula Tuhan tetap ngamatka semaya iya. Mayuh semaya iya ba sempekat lama enggau sempekat baru. Tang kitai mesti ka bisi pengelandik di dalam Tuhan. Kitai nemu Roh Kudus ti negu runding enggau ati kitai. Awakka kitai mereti nama utai ko Tuhan Jesus ngagai kitai. Menyadi dalam Kristus, kitai nemu ari Adam enggau Hawa suba kitai tu sigi tu udah berdosa. Aku selalu madah masa tu laban ngambika kitai sama-sama ngingatka pesan Tuhan. Ngingatka semaya Tuhan ngambi kitai tegap dalam pengarap ngambi kitai tu tadi tetap besemangat dalam Tuhan kitai. Uji kitai meratika dosa tu ari siko iya pansut lalu mesti ka bisi siko pemanah nya tadi datai. Pia pengenjai ne tadi pansut ari siko pia pemanah ne tadi pansut ari siko. Nya alai Jesus meh pemanah nya. Jesus meh sumber ti manah ari semua utai. Ingat kitai menyadi dalam Kristus. Kitai nemu sitan tu sigi jai pia mega Jesus tu tadi, Tuhan tu tadi iya orang ti manah. Nyadi ditu ai bisi sapa ke enggau Jesus sapa ke enggau sitan. Nyadi dia bisi pilihan. Nyadi pemutus runding ba kitai empu. Ba dalam sempekat ti lama Jesus ngangauka Moses kena iya ngambi bala sida orang Israel nyadi ulun sida Mesir. Aku percaya kitai nemu baka ni gaya cherita nya. Pia mega Jesus begunaka Abraham, begunaka Isak, begunaka Jakop, begunaka Joshua, Ayub, David, Daniel, Isaiah, Elia, Elijah, enggau mayuh agi. Pia mega Tuhan bisi semaya enggau kitai ti tau dititihka kitai. Utai nya sigi dititihka kitai. Nya alai adat Tuhan nya mesti ka bisi dalam runding enggau ati tua. Nyadi, ku Jesus ditu madah, Jesus lalu ngangauka 12 iku murid ngagai iya, lalu meri sida kuasa muru roh ti jai, sereta ngeraika semua macham pemedis enggau penyakit. Tu nama sida ke 12 iku nya. Simon ke dikumbai Peter enggau menyadi iya Andrew, James anak Sebedi enggau menyadi iya John, Philip enggau Bartolomew, Thomas enggau Matthew ke pengumpul chukai, James anak Alpius enggau Tadeus, Simon ke digelar Bujang Berani, enggau Judas Iskariot ke nyual Jesus. Matthew bab sepuluh ayat satu sampai empat. Jesus ngangauka sida tu. Jesus ngangauka orang iya ke berikan ke nangkap ikan dikena iya nangkap mensia. Jesus ngena orang iya ke ti paling enda manah ba dunya, paling hina, paling enda nemu utai, paling kusung reti iya. Tuhan ngena sida nya kena ngemaluka orang ti tinggi ati. Ba video ke bukai pelaba ke aku bisi aku madah pasal nya. Nyadi Tuhan ngangauka kitai. Uji kitai mereti iya ngangauka 12 iku rasul ditu tadi. Jesus meri sida kuasa muru antu sereta ngerai macham-macham penyakit nyadi dalam Kristus. Semua nya begunaka Roh Kudus, semua nya begunaka iman kitai. Enti tua beriman tang tua enda ngerejaka pengawa nya, reti nya tua bula. Enda nyalah baka tua meda cermin, tua. Ngadu ke buk tua, ngadu ke baju, ngadu ke tanchut tua ka gap. Udah nya lagi tua nadai agi dia. Reti nya nya enda lama aja. Nyadi Jesus ka kitai tu tadi meruan belama iya dalam iya. Ngambi kitai tu bertumbuh. Nya alai pia mega Jesus ngangau ke 12 rasul iya laban deka beguna ke sida nya. Pia mega Jesus beguna ke kitai. Ari dulu suba Tuhan Jesus ka beguna ke kitai, rindu ngumpul kitai lalu madah ke berita tauka semaya iya ngagai kitai semua ti dalam dunya tu. Semua orang dikangau. Semua orang diberi kuasa, semua orang diberi sama nyampau nya magang laban Roh Kudus uhh ti meri, Roh Kudus tu sumber iya. Amen. Nyadi anak Tuhan diberi kuasa laban bisi tanggungjawab deka digaga sida anak Tuhan. Kitai tu anak Tuhan. Nyadi kitai tu tadi bisi kuasa. diberi Tuhan. Nyadi ukai semina kuasa nya tadi dipadah tu baka nya aja ngagai orang bukai dikena ketua baka nya aja ngagai orang bukai. Orang bukai suman meruan tu semua nya manah. Tang ke deka ke Tuhan amat tadi ngambi kitai ngena utai ke uhh pemisi Tuhan baka kuasa nya tadi awak ka orang bukai nya nemu Tuhan kitai tu Tuhan ti idup, Tuhan kitai tu Tuhan ti meruan belama iya, Tuhan Tuhan kitai tu Tuhan ti netap ke semaya iya enda kala bula sumber pemanah. Kitai mesti ka nemu utai bansa tu sebagai Kristian. Amen. Nyadi tiap iku mensia nya anak Tuhan magang. Penatai kitai ari serega anak Tuhan tu meh orang serega. Penatai kitai tu tadi nang sigi ari serega menyadi dalam Kristus. Nama kebuah laban Jesus tu tadi Tuhan tu tadi nang sigi ari serega. Amen. Nya alai ketegal pengasih iya, iya nurun. Jaku ne tadi nyadi mensia. Nya alai diberi nama Jesus. Immanuel, Tuhan besereta kita. Mesti ka nemu kitai, kitai tu sapa, kitai tu datai ari ni, kitai tu ngembuan nama. Sapa Tuhan nya ba kitai, nama juluk ati iya, nama tuju kitai tu idup. Kitai mesti ka nemu nya. Laban sitan siti chara sida iya iya nya tadi ka nyerara ka kitai ari Tuhan. Tang nama ku Jesus nadai orang ulih nyerara kasih sayau aku ngagai kita semua. Nyadi enti Jesus udah madah baka nya, jaku Jesus nya tau dikamat kitai, tau dititih, tau disimpan kitai dalam runding, disimpan kitai dalam ati. Tuhan besemaya deka begulai enggau kitai belama iya. Nya nang sigi amat laban Roh Kudus iya udah ba kitai. Dah seal iya ba kitai reti iya sebagai bukti iya ila lebuh Jesus datai kedua kali iya. Nyadi kitai semua kitai deka diakim magang. Amen. Nya alai Tuhan ngangauka kitai bisi kebuah iya ngerejaka pengawa iya. Laban Tuhan enggai siko pun lenyau ku iya madah. Aku ka semua kitai tu tadi enggau aku. Anang ke orang ti percaya enggau aku dini nu aku uhh dini nu aku dia meh orang ti percaya enggau aku nya. Ti nya kitai nitihka Jesus. Amen. Baka ku madah tadi, Roh Tuhan diatu bisi ba dalam kitai. Kitai sebagai anak Tuhan mesti ka ngenyenangka ati Tuhan, ati Jesus. Ukai ati mensia, ukai ati bini anak, ukai ati bala sida cousin, ukai ka nyaga iya ati iya tauka nyaga ati aku. Nya tau dikedudika dulu laban munyi ke Bup Kudus, giga kerajaan surga semua iya diberi ngagai nuan magang. Chunto iya penemu. Tua mesti ka nerima penemu ari Tuhan dulu baru tua nemu bekeni tua tadi begulai enggau orang bukai. Bekeni tua sayau ke bini anak tua, bekeni tua tau meri nama ti ke patut ngagai bini anak tua tauka orang bukai begulai enggau orang ukai Kristian. Nyadi tua mesti ka landik. Amen. Mesti ka landik. Kitai bisi misi deka digaga ti diasuh Tuhan nang sigi amat. Tiap orang ti nyebut tauka pechaya ngagai Jesus sida iya bisi misi. Reti nya tadi nitihka pengawa ti kedeka Tuhan ti udah disebut iya dalam ba Bup Kudus. Nya utai ke deka digaga kitai mesti taluk kitai menyadi dalam Kristus. Sampi selalu bepuasa meretika tauka macha firman Tuhan laban munyi ke Tuhan, munyi ke Jesus kitai ukai semina makai terempa aja ku iya madah tang enggau roh kudus reti nya sama-sama penting. Amen. Sama-sama penting. Anang ngelebihka siti tauka ngurangka siti. Sama-sama penting. Kitai nemu bekeni Tuhan meri pengawa ngagai 12 rasul nya tadi. Ku iya ditu, sida ke 12 iku nya lalu diasuh Jesus bejalai. Ku iya, Anang bejalai ngagai orang bansa bukai tauka ngagai nengeri orang Samaria. Tang bejalai ngagai orang Israel ke tesat baka bedus. Lebuh kita bejalai, padahka berita manah tu. Perintah serega nyau semak. Gerai ke orang ke sakit, angkatka orang ke mati, pulai idup baru. Gerai ke orang ke sakit lan, buru antu. Kita udah nerima ngena chara percuma. Kita udah nerima ngena chara percuma. Anang mai duit emas tauka pirak tauka duit engkeraju. Anang mai kambut lebuh kita bejalai, tauka baju kena besilih tauka selipar, tauka tungkat laban orang ke bekereja nang patut diberi utai ti beguna ke iya. Jesus nemu nama nama utai dipergunaka kitai ngerejaka pengawa iya. Lebuh kita datai ba nengeri tauka genturung pendiau giga orang ke deka nerima kita, lalu diau enggau iya datai ke kita angkat endur ari nya. Lebuh kita tama ngagai rumah orang, beri jaku tabi ngagai rumah nya. Enti orang dalam rumah nya nerima kita, awakka jaku tabi kita mengkang dia. Tang, enti sida enggai nerima kita, ambi pulai baru jaku tabi kita nya. Lalu, enti orang enggai nerima kita tauka enggai mendingka kita, Tesai abus ari kaki kita lebuh kita angkat ari rumah tauka ari nengeri nya. Enggau bendar aku madah ngagai kita, lebuh hari pechara ila, Allah Taala deka lebih agi kasihka orang Sodom enggau orang Gomorah ari ke kasihka orang ke di nengeri nya, laban orang dia enggai ninga tauka enggai nerima ajaran Tuhan. Reti enggai nerima ajaran Tuhan nya, kitai enggai nerima Tuhan. Laban ba John bab satu ayat satu madahka ayat tauka jaku Tuhan nya tadi iya nya Tuhan. Pada mula nya adalah Firman dan Firman itu bersama dengan Allah. Allah itu adalah Firman sendiri. Nyadi Tuhan nya meh jaku. Ti kitai boring meda jaku reti iya kitai boring ke Tuhan. Ti kitai boring tauka enggai meda jaku Tuhan selalu ngemediska ati kitai, nya nang sigi patut laban kitai mesti ka diubah. Nyadi Enti pia, kitai mesti ka nitih nama ti ku Tuhan lalu kitai deka diubah. Kitai enda ulih ngubah diri empu enggau penegal kitai empu enti enda Roh Kudus ti ba dalam kitai ngubah kitai. Kadang-kadang kitai enda berasai meh dalam Kristus. Roh Kudus nya ngubah kitai. Tang alu ngenyit-ngenyit kitai tu besikap tauka bisi uhh ami ke banding bejaku manah enggau orang bisi kelainan Jesus nemu nama ti ba dalam ati tuwa. Amen. Nyadi ditu udah madah percuma aku meri kita, kita pun percuma meri orang. Kuasa udah diberi, perintah suga udah dibantai. Nyadi nama patut digaga kitai pengawa 12 rasul tadi iya nya ba Matthew bab sepuluh. ayat lima sampai 15. Pengawa 12 rasul nya tadi iya nya asuh ngerai ke orang muru antu ngerejaka pengawa ke deka ati Tuhan ngidupka orang mati. Nyadi pia mega enggau kitai, kitai mega Nya siti pengawa ti diberi Tuhan ngagai kitai mega. Ukai semina sida 12 rasul nya aja, semua orang ti percaya menyadi. Laban Jesus tu adil. Amen. Jesus tu adil. Nyadi, semua ti kedeka Tuhan nya mesti ka digaga kitai magang. Tang ukai ari penegal kitai, ukai ari kekuatan kitai, tang ari Roh Kudus. Nya meh aku madah tadi. Utai tu percuma udah diberi kena kena kitai ngadu ke tauka kitai ka aktifkan kuasa Tuhan beriman kitai menyadi dalam Kristus. Nyadi kitai mesti ka pulai ngagai Tuhan baru kereja ke meh pengawa Tuhan enggau ati ti taluk tetap sereta ngemesai ke iya. Ingat sedadu semina Ka ngenyamai ka ati komando iya aja tauka supervisor iya aja. Laban nya sigi pengawa ti didasuh supervisor iya deh. Nyadi iya enda ulih suruh mansang. Ti aku madah begitu iya mesti ka ngaga utai bisi nya. Ti aku madah iya nimbak orang nyin iya tetap ka nimbak orang nyin. Iya enda ulih membantah ke nya iya. Nyadi dia kitai bisi meda kedisiplinan, disiplin kitai dia mesti ka bisi. Dalam Tuhan pan bisi disiplin. Jesus pun bedisiplin tang kingan iya mega pengasih. Runding enggau ati kitai mesti semampai ba Tuhan siko 100%. Runding enggau ati kitai mesti ka ari Tuhan dulu. Penemu ti bisi ba kitai tu mesti ka ari Tuhan dulu. Tuan nerima nya ari Tuhan. Tuhan nya sumber tua. Enda ulih ari orang bukai. Nya alai Tuhan diutamakan tua laban giga lo meh kerajaan surga baru nuan nerima utai ke bukai. Nyadi utai bukai nya tadi enda semesti utai ke ka tua tang Tuhan Jesus nemu agi nama utai patut diberi ngagai tua ba dalam dunya tu sereta ngereja ke pengawa iya. Nyadi tiap iko kitai dikangau ke Tuhan magang menyadi dalam Kristus. Bersedia barang maya laban Jesus ka datai. Nya alai Jesus ngangau kitai dulu nengah orang bukai. Reti nya kitai mesti ka bersedia prepare yourself. Baka ni ka prepare yourself titih ka jaku Tuhan begulai enggau orang ti percaya enggau Tuhan menyadi dalam Kristus. Nyadi anang kakang ati kitai lebuh kitai nerima Tuhan kitai enda tau kakang ati. Ba Jesus dah madah suam-suam kuku dilua ka aku. 50-50 sigi enda diterima aku. Setengah siang setengah tiang dibuai aku meh. Jesus ngagai meda kitai setengah tiang menyadi dalam Kristus. Kingat ke laban semaya Tuhan tu tetap nadai nadai perkataan moga-moga iya. Nuan ngaga tu nuan nerima tu. Nama nya terus terang direct terus jaku Tuhan tu. Nyadi anak Tuhan semina ngenyamai ke ati Tuhan aja. Nya alai baka ku madah tadi anang sekali kali kakang ati anang sekali kali tua ngemedis ka roh kudus baka ke mantang iya baru baka regang. Nama kebuah laban maya tua Ngereja penyalah tauka ngereja ke ukum Taurat nya tadi, dia Jesus tu tadi berasai bendar baka ke nama nya baka ke diregang orang baru. Nama kebuah? Iya diregang ketegal nuan enggau aku. Iya diregang ketegal punishment nuan enggau aku. Ungkup nuan enggau aku nya tadi diengkah ba ba Jesus lebuh iya mati ba kayu regang nyentuk ke mua iya enda dikelala bala iya. Ulih kitai imagine te maksud nya uji kitai berunding bayangkan nyunda ngelala gamal iya agi tu. Kitai enda ngelala gamal iya agi. Naka pemalu-malu nya pemedis-medis nya pemati Jesus ketegal nuan enggau aku ketegal dosa. Tang kingat Jesus enda ulih ditipu. Nya ti digaga kitai nya meh ungkup kitai. Ti aku ngaga ti ke manah perais aku manah. Ti aku ngaga ti ke jai menyadi dalam Kristus perais aku pen jai. Ingat surga enggau neraka nya bisi. Amen. Neraka nya ukai digaga untuk kitai ti percaya. Khas untuk sitan tauka sida demon tauka sida uhh roh-roh jai khas untuk sida iya nya. Tang kitai sigi enda kia menyadi. Ukai digaga khas untuk kitai. Jesus rindu ke kitai menyadi dalam Kristus. Nya alai Tuhan ngangau ke kitai baka ke sehari tu. Pulai meh kitai ngagai iya menyadi dalam Kristus. Anang kitai nya tadi jauh ari iya. Jesus enda kala jauh ari kitai semina kitai ngasai ti jauh ari iya. Nama kebuah? Laban kitai udah ngereja penyalah. Nya alai penyalah ti dikereja kitai nya enda nyalah baka kitai ngeregangka Jesus baru. Ingat kitai menyadi dalam Kristus, Tuhan enda bangka iya nemu nama utai ati kitai. Iya orang ti ngaga kitai menyadi dalam Kristus. Kitai mensia ulih enti ka ngemeli pangan diri. Tang Jesus enda ulih dikemeli. Nya utai ditanam nuan, nya meh utai didempu nuan. Reti nya tadi kitai bela ngiga kediri empu dalam Tuhan tu. Ukai bereti kitai mementingkan diri empu enda. Reti nya tadi aku mesti ka hubungan bisi hubungan rapat enggau Tuhan menyadi aku mesti ka baka nya. Bini anak aku mesti ka baka nya, apai indai aku mesti ka baka nya, aki ini aku mesti ka baka nya. Amen. Nadai perkataan nyangkung aku baka hari minggu nyangkung aku muai dosa, nadai. Dalam Bup Kudus. Utai tu enda ulih disangkung-sangkung. Betul enti kitai amat enda nemu nama utai ku Tuhan nama juluk ati Tuhan tentu kitai nyebut munyi nya. Nyangkung aku hari minggu aku kereja. Oh kesemayang dulu ku hari minggu muai dosa. Semina orang enda ngelala Tuhan aja munyi nya. Orang ti ngelala Tuhan iya nemu bekeni gaya deh laban Tuhan Jesus tu ti kitai tu tadi mereme lalu ngemaruh diri. Iya ngangkat kitai lalu ngumpul kitai baka ne madah kitai penemu ti dalam enda ulih ditemu orang bukai nyadi dalam Kristus. Nya alai kitai enda tau enda nekan telefon kitai saut panggilan Tuhan dalam pengidup kitai. Ti tua mati pegila lusa nya bedau empai chukup menyesal laban tu enda nemu pemati diri. Paling menyesal Tuhan Jesus udah madah 2000 taun taun ti dulu sampai diatu sampai tua mati ila tua Enda peduli ke jaku nya. Paling menyesal. Jesus datai ka nyelamat ke nuan ari api ti enda nemu padam. Lautan api ti enda nemu padam. Amen. Tang kitai ngai kiruh. Kitai ka kereja ngulih ke untung ngulih ke beribu-ribu belasan ribu gaji sebulan. Tang ba pengujung iya tua tetap betembung enggau Jesus. Jesus tetap ngakim tua menyadi dalam Kristus. Pulai kiya baru kitai ka keni kati kitai ka ngaga pemanah kitai semua enti nya ukai ari Tuhan Jesus semua utai nya nadai guna. Amen. Nyadi kitai enda tau enda nyaut kangau Jesus. Paling tusah lebuh tu enda ngangau ke enda nerima pengilan Tuhan ukai enda ngangau enda nerima pengilan Tuhan dalam pengidup tua udah nya tua lalu didambi aaa lalu ninggal ke dunya tu. Pesan udah dikirim tang tu enda nerima. Kitai nemu semua ukum kitai nyudah ba Tuhan mega. Udah ditanyah ngena darah mega. Semina tuah datai ngemaruh diri empu tuah ngaku tuah bedosa tuah percaya ngagai iya tuah pulai ngagai iya baru ngaga hubungan rapat nitih ke iya laban iman kepercayaan nya ba mua Tuhan iya nya pengelurus nya ku iya madah. Amen. Ti nitih ka kitai tu nadai rega kitai tu. Tang ketegal pengasih Tuhan. Ukai ari penegal kitai empu kekuatan kitai empu ka ngereja ka pengawa iya ngambi kitai bulih kehidupan kekal enda pemeri Tuhan free nya diberi Tuhan. Kita nerima lalu nitih ka aku nya aja. Nyadi baka sehari tu aram kitai sama pulai enggau Tuhan baru. Aram kitai enda merening utai ke udah nya udah meh. Kitai mesti ka move forward kitai ngagai Tuhan. Amen. Anang ngira nama utai ka tu nama utai ka nya. Amen. Berunding anang lebih ari runding diri empu. Jesus empu udah madah. Amen. Saut kangau Tuhan dalam pengidup kita. Terima kasih menyadi dalam Kristus, kitai mesti ka tegap dalam pengarap. Nya alai aku beterima kasih ngagai ke udah subscribe, like enggau share uhh ti baka kitai tu tadi bisi kaban belayan ti ke bukai uhh kitai ulih share ngagai iya mega subscribe ngambi kitai enda tetinggal enggau jaku firman Tuhan ti digaga aku. Minta ampun kadang-kadang aku tu tadi busy tang aku ni naka ulih ngadu ke pengawa tu. Amen. Utamakan Tuhan dalam pengidup nuan. Saut kangau Tuhan tegap dalam pengarap. Betemu baru kitai.